Saluton kai la lasta tago de la defio de tridek tagoj en Esperanto. Ha, la demando estas ĉu vi volas danci en la granda rondo tra la homoj de la tuta mondo? Mi pensas che yes. Mine danzas tre bone. Do eble. Do gis la revido kai dankon por spekti miajn filmetojn en Esperanto.